Pini jakong po chekro ni Faisiar ni All Party Hills leader mate check pen APSLC Central Committee along alamjai sarpo mate nonhejong Hamran constituency along APSLC pen Karbi Anglong Autonomous Council along MEC Kiligalong kacepate to nabang puakai angtong inti katarapan polis atom nebing nang pontanglo alang lipen kaning je ponke kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council MEC nomination file ahut Hamran along nomination ke file ahut alam tailo pusi ningje pon alang li inut Karbia khailong riapan ahok pet kaje so amang kubinong monta alang li pan kopi koson pen none polis atom nebing nang pontanglo Tangga hello lagi. So tulisan orang kala nomination case file hul lalle alang tuma gari pilu chok haron isi kan naing mati. Masih nok kurang dah kong tinkok mala. Asal so jo ini sila nona ke tengi pula. Tulisan orang hadi la CM la ke man ngode. Tar biang long kan ke sini la koi. Apa sini ke dia hang kata sini ke tangan sini. Kopi koson ben none sata arrest der lo. Tami ni tum ladak ditu along non alang di pon bom lo dak manja pena bang ini tum ladak second usi tum hanai tami tum arjulo kopi putak sik arrest mala tum alang tum ta nang phandek ke lapen akes nomor ko anno ko pulo putari tum arjulo stala ta nang phandek lapen akono ni tum DSP ban ala arjudulo lata kesa ke dak nang tum nomor ha ke long ko kulon ke igin arjulo ta nang phandek aku ta nang phandek lapen di pusi pon bom masih dak alam ano bang ke nili tumal si long di sa tamila ke abinongat ke lake tuliram rong hang alang li la APSLC leader sa tuang pala poson si mane ason kes ke pa bonje